Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга ебәрмәй, уңга илтә. Театр көлдерәлер, уйнаталыр, тагы үткән гомердә уйлаталыр. Театр тарихта иң борынгы сәнгать төренең береһе. Ул җәмгыятьнең мәдәни үсешенә зур өлеш индерә. Театр үз тамашачыларын дөньяга мөхәббәт, ихтирам, бердәмлек аша карарга мәҗбүр итә. Баймак районында эшмәкәрлеген профессиональ кимәлдә алып барган театрдар юк, әмма һәвәскәр артистларыбыз менән дан тотабыз. Урындарда халык театрдары эшләй. Шуларның береһе Баймак халык иҗады үзәге янында Талкас театры. Уга нигез рәсми рәвештә 1962 елда һалынһа ла, тарихы 20-нче быуат башына барып тоташа. Тәүҙә район ара күсмә театр исемен йөрөтә. Артабан ул Баймак колхоз-совхоз театры булып үҙгәртелә. Хәҙерге ваҡытта иһә Талҡаҫ театрында ҡаланың йәш һәүәҫкәр артисттары уйнай. Яңы миҙгелгә улар Наил Ғәйетбаевтың «Студенттар» йәки «Ҡыҙҙар ишекте асығыҙ» комедияһын сәхнәләштерҙе. Ни өсөн был комедия? Сөнки беҙҙең уйлауыбыҙса һуңғы арала йәштәр өсөн спектаклдәр әҙ ҡуйыла, күберәк ауылдарҙа ла өлкәндәр уйнайҙар, өлкән йәштәгеләргә яҡыныраҡ темаларҙы һайлайҙар. Шуға беҙ бына үҙебеҙҙең ҡалабыҙҙың студенттары, өлкән кластары килеп ҡараһындар өсөн, ала бирһә киләсәктә шундай йәштәрҙең тормошон сағылдырған драманы һайланыҡ, пьесаны, һәм актерҙар бөтәһе лә беҙҙә күберәк хәҙер йәштәр, сөнки бына эпидемия ваҡытында өлкәндәр күпселеге йөрөй алманылар. Беҙҙең театрҙа төрлө һөнәр эйәләре уйнай, уларҙың береһе лә профессиональ актерҙар түгелдәр, әммә шул уҡ ваҡытта ошо сәнғәткә ғашиҡ йәндәр, һәм бөгөнгө көндә беҙҙең агитбригада методисы, беҙҙең музыкаль мәктәп уҡытыусыһы, үҙҙәренең эштәре менән булышҡан ҡыҙҙар, бейеүселәр, оператор егетебеҙ бөтәһе лә спектаклдә уйнайҙар. Деканлыҡҡа әҙерләнгән Усман Сабирович, Ғәҙел Морат, Шаян Алмас, йәш ҡыҙҙар, студенттар. Актерлыҡҡа махсус белемдәре булмаһа ла, һәр береһе үҙ ролен урына еткереп ихлас башҡара. Мин бөгөн төп ролдә буласаҡмын, Хәкимә ролендә. Бөтәһен һөйләп тормайым. Ҡараһағыҙ, бөтәһен дә күрәһегеҙ. 3 йылға бер халыҡ театрҙары үҙ исемен яҡлай. Быйыл да Талҡаҫ театры баһалама ағзалары алдында уңышлы сығыш яһай. Ярат ауылының Хыял театры ла тамашасыларға тәрән мәғәнәле, йөкмәткеле әҫәр әҙерләне. Наил Ғәйетбаевтың «Ҡыҙҙар ҡайтты ауылға» исемле комедияһы һәр кемдең күңеленә хуш килде. 8-нче класс уҡыусыһы Әлиә Йәрмөхәмәтова сәхнәгә тәүге сыға. Беренсегә сәхнәгә сығамын. Һәм дә миңә әҙерләнеүе бик ауырҙан булманы, сөнки мин яратам һүҙҙәр ятларға, төрлө ролдәрҙә ҡатнашырға, мәктәптә булған сараларҙан ҡалмайым, мәктәптәге сараларҙа ла ҡатнашып йөрөйөм. Камил Әхмәтов Хыял театрының оло актерҙарының береһе. Йәш саҡтан физика уҡытыусыһы дәрестәрҙән һуң мәҙәниәт тормошонда ҡайнай. Ул бихисап ролдәр башҡара. Армиянан ҡайтып, ауылға эшкә килгәндән йөрөтәләр инде уйнатып. 1982 йылда. Хәҙер 40 йыл тип әйтергә була. Хәтерҙә алған шул беренсеһе Айгөл Или тигән пьеса буйынса Италиянан килгән егет булып уйнағайным. Шунан һуң китте инде. Бик күп спектакльдәрҙә уйнарға тура килде. Әлбиттә, күпселегендә уйнаным. Ҡайһы-берәүҙәрендә мөмкинлек тә булмағандыр инде. Бәлки роль дә булмағандыр. Мөхәббәткә йыр, Гармунсы дуҫ, мына һуңғы йылдары. Бөгөнгөһө мына беҙҙең «Ҡыҙҙар килде ауылға» тигән спектакль инде актуаль. Ауылда ҡыҙҙарҙың етмәүе, егеттәрҙең кәләш алынмай йөрөүҙәре тураһында бит инде. Ошо өйҙөң хужаһы Әмир, ауыл хакимиәт башлығы, был Хайбулла, тракторист, шофер. Был инде әхтәм. Ярат театрын хәҙер йәш режиссер Юлия Мырҙабулатова етәкләй. Ул 3 йылда ғына бихисап пьесаларҙы сәхнәләштерә. Әминә Яхинаның «Йән һөйгәнем һин генә», Нәжип Асанбаевтың «Тыуған көн», Наил Ғәйетбаевтың «Әстәғәфирулла» әҫәрҙәрен халыҡ иғтибарына сығара. Был осорҙа коллектив яңы һәләтле актерҙар менән тулылана. Театр 2006 йылдан алып бик әүҙем эшләп килә. Унда төрлө категориялағы
катнашучылар, яшьтәр дә бар, укучылар да, өлкән возрасттагылар да. Защита була бит инде безнең яклау халык хыял театрын. Менә без уга бүген ошо жюри составына алып килдек. Наил Гаитбаевтың авылга кызлар килде, яки моңдар кайтқан авылга дигән комедияны алып килдек. Без ни өчен был спектакльдә алынык? Чөнки хәзер үзегез белеп торагыз, авылда искелектәр күсте, яшьтәр, яшь ир-егетләр өйләнә алмайдар. Авылда кызлар юклыктан бит инде бик нык зур актуаль проблема булып тора. Шуга менә без шул теманы кузгалтып, теге халыкка yetkерү өчен дип, именно без шул спектакльне хайлап алдык инде. Быйыл барлыгы 6 халык театры Баймак калаһының Ярат, Нигъмәт, Төркмән, Искисибай һәм Ишмөхәмәт коллективтары һынау тотты. Халык театры исемен яклау, жюри алдында имтихан тоту. Абруйлы баһалама комиссия араһында бихисап пьесалар авторы Наил Гаитбаев та булды. Ризыкала эшләгән яшьтәрнең уйнавы ул бик куанычлы. Чөнки барыбер өлкәннәр булар әлбәттә бар, ләкин менә яшьтәрнең халык театрында уйнавын күрү киләсәк турында матур уйлар тудыра. Шуңа менә карап утырдым. Миңа автор буларак әлбәттә әгәр дә теге сак кына yetişmeye uynalha, tekisi unutulha ol her vakit авторга авыр кыйын. Ләкин менә был егеттер кызлар бар, бик текст яхшы беләләр. Бөтә характерда тоталар, сәхнәлә тик тормайдар, улар сәхнәлә яшәйләр, йөриләр, ниндидер тойгыларын хидерәләр. Улар профессионал актерлар менә эшләнеләр. Мен шуга аптырадым да, куандым да. Шу Баймак инде менә кисә без Нигъмәттә анда өлкәннәр уйнаны. Мен аты бардың дәрте бар анда 70 яшьлек әбиләр, бабайларды күрһәттеләр. Онда ла шулай матур уйнаналар. Менә без кисә безнең жюри бик югары баһа бирдек. Халык ара театр көнендә коллективтарга иҗади уңыштар, сагу образдар, илһам, тамашасы һөюе, какшамат сәламәтлек теләйбез. Олы сәнгать дөньяһында йондызлы күгегез гел балкып торһын.